Breaking news. May 28, 2025. South Sudan's President Salva Kiir removed the country's long-serving Chief Justice and Supreme Court President in a surprise presidential decree announced on state broadcaster SSBC on Wednesday night. Chan Reek Madut, who had served as Chief Justice for more than 13 years, was replaced by Benjamin Bak Deng. Deputy Chief Justice John Gatwech Lol was also dismissed, with Laku Tranquilo Nyambi named as his successor. No reason was given for the removals. Under South Sudan's 2011 constitution, the president may dismiss justices under certain conditions. Article 135(2) states that judges may be removed by an order of the president for gross misconduct, incompetence, or incapacity upon the recommendation of the National Judicial Service Commission. The Constitution also requires Supreme Court justices to be appointed by the president upon the recommendation of the Judicial Service Commission and approved by a two-thirds majority in the National Legislative Assembly. However, the law does not set a term limit for the Chief Justice. Madut was appointed by Kiir in August 2011, shortly after South Sudan gained independence from Sudan. Before his judicial role, he served as deputy chair of the Southern Sudan Referendum Commission, which oversaw the independence vote, and chaired the Southern Sudan Referendum Bureau in Juba. Madut published a congratulatory message in Juba's THISDAY newspaper, expressing support on behalf of his Dinka Aguok community and himself. In July 2023, he drew further criticism for attending a political rally organized by the ruling Sudan People's Liberation Movement, SPLM, in Wa, raising fresh concerns over judicial independence. Political context. Madut's dismissal comes amid the ongoing detention of opposition leader and First Vice President Riek Machar, who has been under house arrest since March 26. Authorities say Machar will face trial over alleged involvement in violence in Nasir, Upper Nile State. Ter Manyang Gatwech, a civil society activist, said former Chief Justice Chan Reek Madut faced long-standing tensions with junior judges, some of whom accused him of stifling their professional growth and lacking independence. 2 months ago, lawyers petitioned for his removal, Manyang said. The judicial system in South Sudan is not trusted. Many prefer customary law over the formal courts, which shows a crisis of confidence. He cited political interference in the judiciary, suggesting Madut's removal could be linked to upcoming high-profile cases, including the potential trial of First Vice President Riek Machar. Maybe they wanted someone who would align with the president's interests, Manyang said. South Sudan's judiciary lacks independence. Its decisions are often seen as politically influenced. The 2018 peace agreement mandated judicial reforms, including the appointment of new judges and training for fresh law graduates. However, activists say progress has been slow. Ya, malɛ mi wä, malɛ yɛn guiɛ kɛ diaal, ci nɛ ben kɛ yɛ kɛ lääp teti. Pɛ go̱n ɛ ya bia liɛŋ. Da nɛ buɔr gua̱a̱r lɛ nɛ yɛ larä. Mi ji̱ ram mi ci tukɛ yɛn group ma kɛ buɔn ma na wan gɔrɔ bi buɔn bi gɔr kɔ bi larä kula jɛ. Mi rɔy kɔn kɛ ki̱i̱dɛn tɛmɛ kɛ larä käm nɛ yɛ. Ɛ cɔl i̱ kuäärä min ca lat in wala. Nɛy di ca woc kɛn nɛy di ca lat gui̱thiɛn. Kɛn wun da̱r rɔɔdɛ wi̱i̱ yɛn thur ni kɛn ti gɔaa kɛ nɛy di ca woc a kuän Salva Kiir Mayardit in wala kɛ thiaŋ. Kɛn ti kɛ wi̱i̱ lätdiɛn. Kɛn nɛy da̱r rɔɔdɛ wi̱i̱ kɔn kɛ te kɛ kua̱r luɔ̱ŋɛ. Muktab South Sudan ɛn di̱t. Ram mi nhiam kɛnɛ ram mi rɔɔdɛ. Kä da̱ŋ rɛw cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ca kä woc gua̱th liɛɛridiɛn. Ɛn kuäär in di̱t kɛnɛ kuäär in guurjɛ. Kuäär in di̱t ni justice can an kɛnɛ deputy deni Gatwec Lul ca kä woc can walä. Kä kuäär in la ca kä kap piny kä ca gua̱th kɛn ca kä muc kɛnɛ dɛ kɔ̱kiɛn. A mi ku ka̱n kä lɔt ɛn dɔ̱ŋ kapä kɛ piny di jɛ kɛ woc kɛ kuäär rɔ̱diɛn kɛ ya. Jɛn a mi cɛ kɛ duŋ cɛ kɛ ca cɔal kuäär pan. Mëë ci kuäär bɛ yɛr ɛn walɛ ni wä kuäär mɛ canɛ go̱r. Minister of Health ca la lɛt pan. Wä daa kuäär duel muktab kä puɔlä puany in di̱i̱t kä South Sudan. Cɛ wä lat ɛmɔ cɛ luɔc piny kiɛ cɛ lo̱k kɛ wä bɛ wä thi̱n. Nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ni kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti ci lat. Kä muktab luɔ̱ŋ mi di̱i̱t kä South Sudan, Justice Chan, Jɛn ram mi ci jany ɛlɔ̱ŋ kä kumä kiɛ kä politics South Sudan. Jɛn ɛ kɛn ni ben la kuäär muktab luɔ̱ŋ mi di̱t kä South Sudan. Ca jɛ lat ɛn ɣöö jɛn cɛ lät kä muktab ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä South Sudan ɛ gua̱a̱m. Kɛ jɛn ram mi ci gɔ̱a̱r ni wal kä run di ci wal ɔ. Kɛ kɔr kä mi ca kuany ala kuäär luɔ̱ŋ mi di̱t kä South Sudan kiɛ president. Ɛn lat ɛmɛ cɛ jany thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ muktab luɔ̱ŋ nɔnɔ mɛ cɛ jany thi̱n kɛ run ti ŋuan. Ɛ kɛn South Sudan kɛn ɛ ni dak. Cɛ muktab mɛnɛ cɛ jɛn kuël ɛ ruac kɛ jɛ mɛ ca lat ni ɣöö kuäär mi cɛ jany wec kɛn ɛmɔ. Kɛ gua̱a̱th bäär ɛlɔ̱ŋ duŋni ɣöö ci Salva Kiir kɛ cɔl kuäär kɛ degree la latdɛ. Cɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti cɛ kɛ woc. Luɔt kä mɛ woc cɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r ɔ bia jɛ liŋ bä kiɛ bia jɛ ŋa̱c. Cɛ kɛ mɛ ŋäc kɔn ɛ ca Doctor Riek Machar ca yɛn duël yɛn ɔ. Ci kɛn te kä go̱ny kɛ go̱o̱r kɛn ɔ dee kuäär ni Doctor Riek Machar kɛn ɔ nɛy tin ca kɛ yɛn kɛl. Dee kɛ naŋ nhiam lɔk kiɛ dee kɛ ɔ luk. La dee kɛ kuɛth. Dee kɛ kuɛth. Dee kɛ yɛn kiɛ dee kɛ kum. Kɛ justice can rɛc ɛ jɛ la president ɔ kä muktab luɔ̱ŋni. Kiɛ jɛ la kuäär di̱i̱t ɔ kä muktab luɔ̱ŋni. Ca jiök ɛn ɣöö bi na bikɛ kuany. Nɛy tɔ̱ mi ciɛ kuany. Bikɛ Gat Machar kiɛ Doctor Riek Machar bikɛ nɛ jakɔ ba naŋ gua̱a̱th lɔk kɛ ɣöö dee kum. Nɔ jɛ cɛ loc na. Cɛ na loc ɛn ɣöö thilɛ mi ŋa̱c ɛmɛ, thilɛ mi guic ɛmɛ dee Doctor Riek Machar dee kum kɛ jɛ, thilɛ duer mi dee kum ni jɛ. Jɛn a ram mi dee loc ni jɛ thilɛ duer kiɛ thilɛ mi guany kɛ jɛ. Mi dee kulɛ yiɛn kɛ yɔ. A riɛt ɛmɔ kärɔada. Wa jɛ riɛt in guic kɛ dee Doctor Riek, dee Salva Kiir Mayardit ɛ lo̱k. Mi kui̱ lɛ nɔmɔ bɛ wut ɛmɔ bɛ jɛ wi̱i̱ latdɛ ɛn walɛ. Ɛn wut ɛmɛ ram mi ci muɔt cɛ kɛ mac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn bä kɛ jɔɔc ɛn ɣöö ram mi ci dee kɛ ɣöö i̱ ci kuäär i̱ jiɛ wi̱i̱ lat nɔmɔ mi ci duam mut ɛmi thɔk. Jɛn te jany kä muktab mɔ kä gaŋ muktab mɔ kä ŋuɔ̱t ca gɔ̱a̱r piny kiɛ constitution ca yan piny kä South Sudan. Kä kɔr kä mi ca kuäär loc ɛn ɣöö thilɛ ram mi gɔny, thilɛ mi guany kɛ Riek Machar kä thilɛ mi cɛ dir kä kui̱c ɛmɔ ca bi kum. Cɛ lo̱k bɛ na kuany nɛy tin dee lat ɛmɔ dee kɛn lat kɛ dee Riek Machar kɛn nɛy tin te kɛɛl kɛ jɛ kɛ ca yiɛn kɛ jɛ kɛɛl dee kɛ kum. Cɛ lat ɛmɔ cɛ warɛgak ɛmɔ cɛ lo̱k kɛ cɛ tɛn dɔn. Nɔmɔ ɛ jɛn lo̱k Kiir ma, jɛn lo̱k Salva Kiir Mayardit. Ɛn woc ɛ gaat da̱ŋ dɔ̱k. Nɛy ti ca gual guäthnikiɛn. La kɛ nɛɛkiɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛ go̱r ɔ bikɛ ci wä lat kɛ lat ma bɛ lar ɔ. Kiɛ mi bi kɛn a lat ɔ, mi bi kɛn a mat ɔ kɛn a Bol Mel ɛ jɛn mi ba la lät. Amäni kɛn ɛ tɔnɔ. Ŋäc kɔn ɛ wä pan ɛn ɣöö cɛ kuäär muktab duël wal di̱t cɛ kui̱ny kuäär. Cɛ kuäär ti thi̱n wal cɛ woc. Ɛn kuäär cɛ kulɛ kuany kɛ da̱r ram mi woc kɛ jɛ. Cɛ lat ɛmɔ cɛ wä lo̱k kɛ jɛn raan IO. Cɛ guic ɛn ɣöö ca dee muɔ̱ny ɛ kuäär kä wä tha̱a̱ŋ nath kɛ mi ciɛŋ kɛ dɔɔr. Thilɛ guäth ɛ gɔ̱r i̱ tɔ̱c kɛ thi̱n, däm nhial kɛ kä, kɛnɛ buɔthkɛ. Ɛ kui̱c ɛmɔ ci kuäär in ca kuany kiɛ Kilito, Sarah Kilito, cɛ lat ɛmɔ cɛ tɛn dɔn, cɛ lo̱k ɛn ɣöö ba kuäär, cɛ kuäär ɛmɔ cɛ ɣɛr. Jɛn di̱t ni mal South Sudan, ci di̱t ni mɛn jek raan, ci di̱t ni mɛn dee raan jek raan jɛn. Ɛn ti tɔ̱ kɛn ci tuɔɔk kua̱r da̱ŋ rɛw wä yɛ kɛ koc ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö ba Doctor Riek Machar ba jɛ naŋ nhiam luɔk. Nɔmɔ cɛ kɛ cu nɔŋ wɛc. Kɛ kuäär in di̱t ni Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛn luɔt ɛn kuakä la wut ki jɛ ɛn walɛ. Nɔmɔ jɛ lar ɛ go̱o̱nɛ dee nɛ nɔŋ yɛ kä dee go̱o̱nɛ dee yɛn ɛ liŋ. Kä thok Nuɔrɛ. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ ta̱a̱ tun kɛɛl kɛnɛ ni ciaŋ. Bia te maar.